He rongopai i puta i te kauhau o te rā a te Pirimia rāua tahi ko te Upoko o te Manatū Hauora mō te āhua ki ngā tatauranga mate karauna o te wā ki Aotearoa nei. E 29 ngā kēhi hou, 10 te iti rawa kua puta i ēnei wiki e rua o te rāhui, 1239 te tapeke o te wā. O taua tokomaha 100 he uri Māori. Taka mai ki tēnei rā kotahi tonu te tangata kua mate, Otirā, 14 ngā tūroro kai te hōhipera, tokowhā kai te whāomoomo, engari ko te tānga manawa ko te tokorahi kua puta i te rua o te mate, arā, e 37. Koni atu i te 51 mano tāngata kua whakamātauria e te iwi, heoi, anei te tirohanga whānui ki ngā wāhi e tau nei te mate karauna i Aotearoa, ko Tāmaki tonu te rohe mōrearea o te whenua, E 425 katoa ngā kēhi, neke atu i te 170 kei te wai o te matā, 163 ki Waikato, Te Moana a Toi, 12 kai reira tonu te ika kotahi i Te Tai Rāwhiti, 14 ki Taranaki. Te Waka a Māui, ki Te Tauihu, e rima ki reira, ā, otirā kotahi, ā, ki taku mōhio kotahi noa iho te ika i tēnei wā, arā te tapeke e te iwi, 1200. 39. For the cases we have information on, we've still got the strong link to overseas travel, 41% of cases, that continues to decline, 44% are contacts of other cases in New Zealand and 2% are community transmission. From midnight tonight, every New Zealander boarding a flight to return home will be required to undergo quarantine or what we have called managed isolation in an approved facility for a minimum of 14 days.